Bo, die riib se vrian ag leef na nuíocht as Medicaid an láineh. Ach ní nuíocht tarsúla gan inniuh ach sort cursís Alexandria Ocasio-Cortez. Cer den term atá báiseach na boblach tánach luoch na naonlach agus níl éon talamh éidir an dá dhearcha sin. Rugú Alexandria Ocasio-Cortez sa bhliain 1989. Cé tar sí ina hábhar cainte tá sí méle phobal fi láthir mar táí go cógáil na státeantaithe sa táchain dearnach. Ainneoin gur de chulra neamhghnáchaí ifir héin is beannaí, ifir dó is Burkina kan spela sin duine as Puerto Rico agus mar bhar sin sóisialach í. Tá sí an bháil den pártaí déanach ceap go leor ach bhíonn étí ag gach pártaí agus is báil den éite uadamach chlé í. Politeoir gníomhar agraí pobal tá sí in feisire don ceathrú tácheantar díag in na bhfeadhrach ón tríú láimí anar na bliana seo 2019. Tháinig sí go dín pointe seo bhain neamhghnáach sa chuí nach ráthas ag súil go bhfuíoch sí fiú animnúcháin an pártaí agus fearr bennim Joe Crowley ina chealmhóis hena féin. Go déhann bhí sa breanú Joe Crowley mar is agam chúis dóchais nó duine a bhí féin méle phobal agus líine breanú mar tóchaí a pháirtí. Agus isteach leis a sóisialach seo leis an duine ainte seo agus heas siad don animnúchan agus bhí an bua aici. Nis an rud is súntasaí faoin bhuair sin ná gur gan leisciil nis tá ag lorug an tagart don airigid. Tháinig 75 fan géad de airigid táchain Alexandria Ocasio-Cortez nó AOC mar atáthar ag tuairtear in na léantí seo mar ícíochtaí beaga ó gnághine. Ach i gcumpráid le sin ní rá ícíochtaí Joe Crowley ach mar éon fan géad ícíochtaí beaga. Tháinig go chuiteile ó chomhlachtaí agus deontúirí móra. IQ $104,000,000 achtas Ocasio-Cortez. IQ $3.4 milliún achtas Joe Crowley. Idir an dáilín caithim rá go persanta go mailim an meán iarthúir agus dá réir sin tá áthas orm nach rá an bua ag fearn an gnó Joe Crowley
agus go raibh bua ag Ocasio-Cortez. D'oibre sí do orais Hispáneacha ach le bheith fírineach an rud buhúnta síorne sí go dtí seo ná mar obair ná fiastalí bear. Ach sa bhliain 2017 nuair a bhí Bernie Sanders ag seasa do ainm nuachan an Pháirtí Ghaonlaithe, d'oibre sí sa neachtas sin. Agus mar is eol do chách is sort antaisceach Bernie Sanders a gompraid leis go de smó de bhuail a Pháirtí Ghaonlaithe. Bhí gealla inte ontús. Dreastar sí Boston University, dearhan scoláireachtaí. D'oibre sí ina hintéarnach cúnta reifige do Ted Kennedy. Agus rinne sí staidir dhéalagar agus caidir idirnáisiúnta san ollscoil. Cuireann sí síos idir féin mar rinne den locht d'oibre. Agus is dearann sí féin go dag an cuidhá do dearcha politúil ón a cúlra féin. Fuair a thairbás gan tiomna, dítheomnach, gan uacht sa bhliain 2008, agus bhí sé ina chugad fada prómhaide leis a stát agus leis na dlíodóirí chun airgid an Stáite Fháil. Dólam sí an chuí in heimhríon dlíodóirí iad féin tríd an gcóras prómhaide. Ach nach chuir sin ar eolas agan féin ó Sir Dickens amach. Cén leabhar an rá Jarndyce versus Jarndyce. What bé Jarndyce é? Sílim gur bhé. Bleak House nar bhé. Cibé, Marial an bhás gan tiomna, spiog nár cháil siad a deach, rinne an bank íirecht forí a bhíonna ar a teach, ach sílim go raibh leo a teach a chuineáil. Láin seáil sí fáilse hóis, bunathe sa Bhronx. Bhí sin a stratéiseoir an ailseoir Gage, sílim. Híl sí ar fámhad nach raibh seansa bethe agat seasa do effigy politúla gan sefris tionchar ná cúcht. Ach deir sí gur aithrir sí híntin nuair a chonig sí chuid tréin agus bhí na Hindiaí ag troid in North Dakota. Bhí mu de caint ar an leis le dionnaí tugtar Justice Democrats nó Brand New Congress ar an glúiseacht seo. Siad muint siúr an lucht d'oibre iad sa Pháirtí Ghaonlaithe. Caim mé rá fuair sí tacaíocht ó riont mhaith dhaoine ach de chuid is mó níor dhaoine iad a bhí cúchtach sa Pháirtí féin. Cén fágúil sí mé a phobal faoi láthir? Well, tá teach na nionad a hitrééis techt le chéile a ríis agus tá mórmh
déanlaán an thoras seo, agus tá na poblachtáin ag gobir go tréan na haid. Tháinig fi seán amach le déanana de ag damsa ar olscail. Damsa! Cé sé doch? Agus níl is go man nearna sé sin mórán ach de éine ach gur chuir sé olcarchéine. Mar smainne gachéine damsa. Ba fi seán deasa. Tá ag caid faoi Alexandria ó Ocasio-Cortez mar chuine dochansaithe, dosmachtathe, dochleite. Tá súil agam go nairó léiche leannacht a raim mar sinnim. Tá acra anam nua tíhistí den Veltway hanna féin? Well, sean acra anam AOC a has sé sin má le tú Dan Brown a riamh don architect of the capital. A nis seasan sé de Alexandria Ocasio-Cortez. Bailú dhéise. Tá lucht na héite deise ag samtú bársí nua. Agus seo hí Alexandria Ocasio-Cortez. So sí óg is ban í dearan ghfuil Spáis ecin, ar thuaidh mé i láir Spáis. Boricéine í ar nó ní ghlachan an Pórtaí Déannach le héine nach duine nach fearr bán de lucht gnó agus éon teangach béarla. Mar sin is cúis ilc é seo, í seo dóibh. So tá cáine ar siúl go fairsin sa lucht ar netíis. Nuair a tháinig Obama go dtí an teachbán, bhí na poblachtánaí scantrathe ar dús. Ach muolaíú ar a nimní nuair a fachas é gairí olúnta agus dúnárasach beagání, deoranta. Ach tá Alexandria Ocasio-Cortez níos inneolta ó híh féin wargu de. Well, cibé deardín seo caite ghlach Nancy Pelosi shelliv an casúr lára gailgear gafan, níl sagam. Ach bhí bála an breakfast club ar seo. Mrá ag seasamh an aghaidh. An ir! Tá thar bleanú ar AOC, tuair mé AOC ar seomach, mar ceann féine na nailtíní. Nach deas é sin. Idir an dálíonn, tá mé léamh beaganín as ált Maureen Dowden seo a deir gur íomhan léiche an smear a dachanaí a eicáil I deach na nionadaithe. Gúna pink Nancy Pelosi, gúna, well, colour bán AOC, ináit an náraige coltachaí lia fearr a bhíochans na sean léhantaí. Ní ag nócha trí deir Dowd ba chúis iontaiste an breacha dachanaí seo eicáil ar dús, mar ba dhí nócha trí den siadúir beidir a hosa méid na man I deach na nionadaithe a gairí súntasach. Gudévin, cathú Cynthia McKinney amach as an ordaíthóir mar bhí sí gorum agus baineann chus níor shreide fearr an ordaíthóra go me feisirí. Ní hárlóch an tete sin
an dúltú sin sa lá tunneomham. Din chiaadúir tá scúní tífa mó dina leis ban deach na nionnadathe tá méid sin acuáin. Níor me plódú ach is deas dar le Maureen Dowd an mí chuúlacht seo eáil na scúní os cuair na leis rá mar tá méid sin ban an. Bidé a gnú is Nancy Pelosi an sean chorfá dar le Maureen Dowd. An fergur Maureen Dowd go fóil faoin babóg sin a chur me teleach nítig nó chodó de bharbi ag rá tá mata an deacaid. Nís éidim gur gnéaschlaontocht é sin. Tá mata deacair de aine ach buí Barbie a fiorá. Tá marrán líoneo ag margán tíoch mar bhach fir tá Nancy Pelosi neamh leis scéalach go leor agus í corchaige. Dar linn hinin deatoch sé do chloigin a bhaintíd nach mecha is agad go rá tú chur fola fiú. Ach, dar le Maureen Dowd, ba a gan chóirle nua, mar sí cean chóirle Nancy Pelosi, dansa ólam í féin má tá sí géirí na feisirí nuair seo a chuineáil faoismacht. Ná déanam is dearmad ar a spliódar agus brí agus an anamólacht agus an téirechas agus an menama atá le bra an ach der Maureen Dowd caithfar an éite chlé a chuineáil faoismacht agus caithfar freistal ar na lárnaí freisin. Ná diontar dearmad go bhfuil an pártí déanach brec le lárnaí. Má thugtar an neommarcha áard den éite chlé cábhis Norvéidir duine amach dáibh agat dó de Donald Trump agus súlatí ag nach dárlóir sé sin. Idir an dálín tá céimhíonas. Níor bhí AOC a Rashida Tlaib rinne siise tagart sort grístúil do Donald Trump agus dúirt Trump gur chaint garmh cáiach seo. Gan rá grúsáid sé sin a focail céanna. Idir an dálín caithfar an sean chosán a gnáthú agus béim leagam ar an Uachtarán é féin mar rinne gríosta gáirsúil agus cneamhara gan bha. So sin ní scéalta well, mar ní scéalta iadach chuirsís ar árcara Alexandria Ocasio-Cortez. So Guim rate ar go léir, tá súlagam go mbeidh muide caint na chéile rís ar bhfad idir an dálín slán.